Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Bála asó né? Báiyain, kiyólla añárar dec no, añárar gór no, añárar tór nái. Añárar théngor tóre meçi nái, fator mazé bát nái. Añáráre ki hoiyé, kempottú neeliyóre Koksbazar zaiyóre bicót lamibálla, Kolatori mul zaibálla, oinno oinno zaga duñriyóre Id manaibálla. Añára onorár honó ekkán garanti asé niya? Te yián ezzone hoiyé diya, Rohingya kempottú neeliyóre Koksbazar diyóre fotór mazé ítararé geramor manúic ókkolé atok gorí félaiyé, en hoitó sádde eriya. Toi buzí faijjó buli acá gorí.